Tuhan kami Yesus, kamlit di tengah-tengah kami, guna toleh petandakan diri duman kami. Tuhan sada bagin anggo ibagi kami perkatandu, maka kam Tuhan terus petandakan diri man umatndu, man Simon Petrus, seh maka itandai nakam si badia Tuhan si mada doni enda. Tuhan bujur pe banci idah kami uga perubahan bas pusu Simon Petrus. Anggo sambar si daramina salih sirbahanca tertarik ia. Makana mindo kami kelahna kami pe baci sampai tindu salihkan pusuh kami, tambahkan metedeh kami man bandu. Bagepe adina sada bagin go bagi kami katandu, tole itruskan kami ibas kecibal kami sekala-sekala, nusurlah lias atendu. Ngeranalah kaman kami, sebabna kam ngasup ngerana man manusia siku kapa pe, bahkan ngasup kam ngerana man kalak mati. Makana ngerana kaman pertendin kami, pakai suruh-suruh hendu, cidahkan kemuliandu di tengah-tengah kami. Isi pusuhndu, petangkaslah man kami. Ula kami itading kendu, ula kami ilupa kendu, ibas kerina kecibal kami. Tuhu-tuhu sahadasi perlukan kami. Melias atendu. Endam tutu kami Tuhan kami Yesus, bas gelar rendu kami ertoto. Amin. Si bacina mari tedis kita sioge pustakata ibas Markus pasal 6 ayat 14 kari se ayat 20 siwa. Markus pasal 6 ayat 14 se 20 siwa. Si dilaki kita si genap, si diberu kam si ganjil, bagian dama ras-ras, si dilaki si genap, ras-ras kam si diberu si ganjil. Markus pasal 6 ayat 14 se ayat 20 siwa. Mari si dilaki lebih kita ngogesa sada dua ya. Ia
parbuta kal Johannes prediken tae pinggan. Mintas isuruhna sekala juat-juatna menegita kal Johannes prediken. Emakalau juat-juat dai ku penjara. Itampuna kau Johannes prediken. Kencari bagi ajar-ajar Johannes prediken karena sige, ia melegi mayatna, jenari dikuburkanna. Ya, kundul kita. Ibasakur bahan brosur karena ogenta kata dibata wari enda piga-piga kali laku pang rebahan brosur enda ban kunin kerina si ibahan pelukis-pelukis coba kena alu jujur ugakin kejadinna. Makana asum sinin kejadian si jadi man Johannes prediken bagai mengerikan. Biasana ibas pinggan tama bengkau, tapi enda ipindo Herodias arah anakna canahna menurut sejarah anakna enda gelarna Salome. Katakan man Herodes, atiku takal Johannes prediken tama bas pinggan. Enda bagi sada hidangan, sada makanan si irindukan Herodias. Maka bas brosur si kupilih ijenda idah Herodias sehkapna sura-surana. Maka ijerlengna ipernehenna takal Johannes prediken ibas talam. Janahna puas akapna sehakapna sura-surana. Adisidah jenda algojo si memenggal kepala Johannes prediken. Endalit sada ida kesedihan ibas ayona. Tapi ia selaku petugas ibas istana Herodes harus menjalankan tugasna menurut perintah raja. Sidah Salome ijenda ia labu pangenensa saja ikut kena kata nandena. Enda sada si labondahu bas kita nari. Enda isu keluarga. Isekin jenda si paling berperan ibas keadaan keluarga si bagenda. Tentu Herodias. Si lagu langkahna erlua-luaras senina perbulanganna enda Raja Herodes. Menurut sejarah Herodias situhuna lakapna sura-surana erjaburas senina raja ngenca perbulanganna Filipus Antipas, sedangkan raja senina perbulanganna Herodes Antipas. Jadi legenda dua sirbahanca enggo salah keputusan si bahan Herodias. Mesada pepuaskan kedaginganna
secara manusia peduakan ambisi Raja Athena perbulangan. Radu rasie Herodes selaku raja, ia pe ikuasai kedagingan, lid ngendeharana. Tapi labo saja ia enda muat dehara sila sah, tapi enda seninana. Enda menjadi di tengah-tengah keluarga enda. Janahna Yohanes Pembaptis selaku nabi harus menegur. Pernah ku katakan 3 tahun silewat, ibas telu jabatan bas pustaka, raja, nabi, imam. Paling bahaya jabatan nabi. Adi raja memerintah, adi imam damaikan umat Tuhan ras Tuhan, adi nabi memperingati menegur umat Tuhan. Makana Tuhan Yesus ituri kena lalit nabi ibunuh di luar Jerusalem. Janah penulis Heber ikata kena, maka Yesus nabi terakhir. Enda persiapan si Iban Yohanes predikan guna menyambut nabi terakhir Tuhan Yesus. Sebelum Yesus melayani, Yohanes predikan mempersiapkan diri kala Israel. Janah tentu ibas persiapan Yohanes predikan mempersiapkan pusuh kala Israel. Yohanes musti negur dosa. Maka i pinggir sungai Jordan, kam kesusuran ni pe upar. Akap mdukin kam banci pula ibas hukuman di batanari. Kapak nggolit bas teruh batang kayu. Janah silar buah itek-tek na tamana ku apina. Khotbah Yohanes predikan khotbah hukuman neraka. Enda kama siturikan na man Raja Herodes. Erbahan cala setuju selingkuhan Raja Herodes Herodias sindehara senina Raja Herodes mendehara Filipus Antipas. Enda melatar belakangna ugama kana kejadian enda jadi. Sidah jenda uga ngerina dosa. Uga bahayana kala simberitakan pertobatan ibas dosa nari. Yohanes predikan beritakan karena Yesus Mesias juru selamat, berita si mehuli. Tapi labat si kita lupa, ibas kita beritakan berita si mehuli, lid bayaran gelaseh berita si mehulindai. Bayaran si pertama sebelum kematian Kristus. Darah Yohanes predikan mambur. Takalna itama ibas talam ibas pinggang. Isikin Yohanes predikan. Yohanes predikan ngondeka itima timai Sakaria. Sekala imam kesusuran Harun. Tapi ngoya metua lengalalap lit pupus ndeharana Elisabeth. Lit sada pola ibas pustaka si badia. Kaindai si penting laminter ibreken Tuhan. Itahan Tuhan. Engkai maka bagenda. Enda mecara Tuhan. Gelahna sitah beda kenca. Si penting raslah. Uga Ishak 25 tahun. Maka bre Tuhan. Uga ka Jakub ras Esau ndekah kanga erjabu Ishak ras Ribka. Maka bre Tuhan. Uga Simpson. Bagepe uga Yohanes predikan enda. Ngondekah erjabu Sakaria ras Elisabeth. Janana asum malaikat jumpai Sakaria asum breken persembahan.
Latek Sakaria lanai kak na mungkin. Maka musti itutup malaikat babah Sakaria. Ban terus itogani Sakaria. Uga banci kuteh. Mahuli kula negaraku. Nggo metua Elizabeth. Sakaria pe nggo metua. Tapi nina malaikat ndai. Laban cikam ngerana setubuh anak enda. Ketubuhan Yohanes predikan. Lain asangken krina ketubuhan manusia. Ketubuhan Yohanes predikan. Ia ngenca. Selain Tuhan Yesus Tuhan di bata. Yohanes predikan ngenca. Demi kesah sibadia bas bertinari. Bas padan sidekah. Raja. Nabi, imam, lid kesah sibadia. Ibabona. Untuk menjalankan tugas. Kenca. Ialah nair tugas. Entah na gagal ia menjalankan tugas. Kesah sibadia enda iangkat dicabut. Enda mau padan sindekah. Padan sindekah. Umat Tuhan labolit kesah sibadia basia. Si ertugas ngenca. Maka asum ertugas Saul jadi raja. Nusur kesah sibadia. Asum erdosa Saul. Icabut di bata kesah sibadia. Sedangkan kala Israel si debana. Lalit kesah sibadia basia. Kecuali si ertugas rende. Sirbahan bangunan. Ukiran ngenca. Ibas padan simbaru. Kala si idemi kesah sibadia. Kala singgor sadaras Tuhan Yesus. Janah geluh bagi singena ate Tuhan. Lalit sadape. Manusia. Idemi kesah sibadia. Ibas bertinari. Endama si pemena ikatakan malaikat. Karena Yohanes predikan. Entah ku oge Lukas pasal 1 ayat 15. Enda ku oge bahasa Indonesia. Sebab na bahasa karo nina. Tang-tang na tubuh nari pe ia enggo idemi kesah sibadia. Tapi terjemahan-terjemahan sideban termasuk bahasa Indonesia. Labo mulai tubuh. Ibas bertindeng ngape. Entah koge bahasa Indonesia Lukas 1 ayat 15. Sebab ia akan besar di hadapan Tuhan. Ia tidak akan minum anggur atau minum minuman keras. Dan ia akan penuh dengan Roh Kudus dari rahim ibunya. Lengah ia tubuh. Lengah ia begina Injil. Lengah ia menerima Tuhan Yesus. Ia enggo idemi kesah sibadia. Ibas bertinari. Jana. Ibas geluhna. La inemna anggur entah ineman keras. Ngata kenca uga ijagana kebadian nang geluh. Enda kegeluhan si beresiko. Labo saja beresiko. Ibas ia diri nang geluh badia ngelawan kedagingan silit bas ia. Kalang si bagenda lalit inganna. Kujaba pe ia lid kalak si kemer di keras ia. Ban kebadian nang geluh janah latahan ia ngidah dosa. Arkiteken kesah si badia ang kuasa ia. Bagepe kebadian nang geluh. Yohanes predikan labo saja idemi kesah si badia badiang geluh. Enda labo ngatakan ca layar dosa. Enda labo ngatakan ca laya perlu juru selamat. Alkitab turi kenaka kelemahan Yohanes predikan. Ugadungna sangsi ia man berita si pesehna. Ninaman kala Israel. Pudin asa aku, rehme ia si blinen asa aku. Ngosari ni nali sepatuna pela aku metunggu. Kala jahu di labanci jadi budak si ngosari tali sepatu. Labanci.
Tapi Johannes prediken budak si metruh nape lah aku metunggung. Anggo idahna kemuliaan Kristus. Asun nusur kesaksi badia i tepi sungai Jordan waktu Tuhan Yesus ipredikan. Tapi sanga ia ipenjarakan enda me lit celah sirbahanca si idah ia manusia kange. Ragu ia karena kemesiasan Tuhan Yesus. Ni naman ajar-ajarna sungkun ia. Iakin sitimai kita entah lit si debat. Enda mau bocoran si katakan pustaka si badia, maka Johannes predikan pe kala si lemah. Tapi lebih kasa si ekrinana lalit pandangan Tuhan man Johannes predikan. Ingat duka cara ngeluh Johannes predikan. Ia langit bergantung ku manusia. Maka bajuna bas bulu utanari, kulitna kuling-kuling, panganna labang kerangan, inemena tengguli. Layang git, rutang manjelma, ngeluh badia ia. Enda krina si ida, uga kegeluhan Johannes predikan. Aku lit dua si adis ingatkan pribadi-pribadina. La pernah la dem pusuhku uga apa keadaanku. Adi padan sindekah lit Samuel. Bandes kenandena ia kitik dengar. Samuel petubuh enggon dekah harjabuhanna. Ras perbulanganna maka ia tubuh. Ibas padan simbaru endama Johannes predikan. Johannes predikan enda lalap lit gara bas pusuhku aminna lemah peaku. Engkai ban kegeluhan nandai. Tuhu-tuhu berserah man Tuhan. Tuhu-tuhu ia taat man Tuhan. Si ida ia ngenca anak Sakaria ras Elisabeth. Ia sisada i padang gurun. Lalit si mendukung ia. Uga yang geluh. Ia harus mempersiapkan kala Israel. Sebelum ia mempersiapkan kala Israel, harus dipersiapkan na dirina. Makana carana geluh, carana man, uisna beda ras kala krinana. Enda kebergantungan na total man Tuhan. Janahna gelahna banci medak matata kuban lebih temana kematen iman kematen nabi simblinna. Enda situ huna ragu nge aku gelgel. Ragu aku karena penafsiran kata dibata. Sebabna engkau merusur kubegi. Makana i surga lalit beliden asangken Johannes predikan. Endam nina Tuhan Yesus. Ibas Matius pasal 10 sada. Sekala kamu gesa Matius pasal 10 sada. Adilah aku silap ayat 10 sada. Sekala kamu gesa. Ibas simulai sanga sinda Injil Markus ngolit kusinggung engkai maka Johannes predikan ikatakan Tuhan Yesus ia mesimbelinna ban ia melangsung
si memberitakan Yesus. Kenca Yesus reh kudoni. Janahna Yohanes predikan enda, ia nabi terakhir. Mungkin kamu idahandu nabi perjanjian lama. Jana idahandu Yohanes predikan perjanjian baru. Lang, Yohanes predikan perjanjian lama dengar. Ditulis bas kitab perjanjian baru. Tapi Yohanes predikan perjanjian lama dengar. Engkau piga-piga kali ku persingeti. Enda ku persingeti ka. Kata warikin perjanjian baru ibenai. Ibas perjamuan kudus ikatakan Yesus. Enda ma darahku si amburkan guna perjanjian simbaru. Perjanjian simbaru ibenai idatas kayu persilang ijadar Tuhan Yesus mulai mambur. Maka krina perjanjian padan sindekah enggo berakhir. Janah krina perjanjian padan sindekah bayang-bayang ngenca sila ngasup sitik bersihkan dosa. Si baci bersihkan dosa. Darah perjanjian anak biri-biri di bata Yesus. Ijeme ibenai perjanjian baru. Maka Yohanes predikan ia menabi terakhir. Janah Maleaki pasal terakhir, ayat terakhir. Isina karena Yohanes predikan. Maleaki pasal terakhir pasal 4. Ayat terakhir ayat 6. Maka Maleaki pasal 4 ayat 5-6. Isina karena diri Yohanes predikan. Nina Maleaki waris simbelin si majin rehma. Tapi ope denga kusuruh pesuruhanku. Bapa sini surga. Idahna kerehan Tuhan Yesus. Waris simbelin si majin. Adi Yesus berita. Injil. Si meriah keselamatan. Engkai maka Bapa sini surga ikatakan waris simbelin si majin. Ban kerehan Tuhan Yesus guna nelamatkan kita. Enda mau peperangan si paling mengerikan. Enda mau berita simbelinna. Janahna laban silang. Pemberitaan karena Yesus belin majin harus ibayar alu darah. Kerahung Yohanes predikan dipenggal. Mungkin kamu do Alkitab. Apa ingin dasi menghibur aku? Apa ingin dasi maba pasu-pasu man bangku payo? Tapi lupa kamu. Si maba pasu-pasu man banta. Laban cilang. Ibas diri Yesus. Jana. Ia ipakukan ikayu persilang. Kematian Yohanes predikan. Enda menggenapkan. Uga ngerina. Uga belinna. Pengorbanan Tuhan Yesus. Sebabna peperangan si belinna sepanjang abad. Peperangan Tuhan Yesus ras setan. Nalukan dosa. Arkiteken Yohanes predikan. Peseh berita Yesus. Guna menghancurkan setan, menghancurkan dosa, ia sendiri harus ipenggal. Maka ijenda Herodiasme ipake kegelapan dai guna munuh Yohanes predikan. Enda dininduka bespadan sindekah nari lid garis merah. Garis merah si seri i Taman Eden. Hawa masih berambisi mempengaruhi Adam ngelawan di bata. Kencae lid Isabel
Isabel basada raja-raja. Mendekara Ahab. Si berambisi munuh Elia. Elia kai tugasna. Persis ras tugas Yohanes predikan. Elia maba pusu anak mulih ku bapana. Maba pusu bapa mulih ku anakna. Ije bapa Jahwe anak Israel. Nina Elia ibas dalam Karmel. Adi Baal kin dibata. Sembahlah ia. Makana si bansada bukti ise dibata. 400 kala Nabi Baal ertoto gelahna nusur Baal meseng ibana persembahan kala Israel. Pagi-pagi nari ngasabun. Enda tafsiranku. Enda mejam siwa sejam telu karabun. Engkai. Tuhan ta Yesus isalibkan jam siwa. Janah mati jam telu karabun. Nang dangi bun Nina Elia. Anggo dung bagindu. Genduari aku. Ijenda me ipopulung Elia 12 batu. Kai 12 batu. 12 suku Israel. Iwakili sada batu. Ipajakkan Elia batar-batar si enggo icedakan Ahab. Maka ipesikap Elia. Tamana je lembu si enggo pesikapna. Ije iba hana ibabo batar-batar ndai. Pindona kala Israel muat lau siram enda. Siram enda. Kenca Nina Elia. Oh Israel nenla. Ise kindi bata. Maka Nina Elia. Oh Tuhan. Di bata Abraham, Ishak, Jakub. Katakanlah man umatmu. Kam di bata. Langsung bas detik Reh api surga nari. Mesengkrina persembahan lembundai. Bagepe batar-batar ndai. Maka waris indai pusu Israel engko tetap. Labo Baal di bata. Jahwe ngedibata. Maka iperintahkan Elia. Bunuh krina nabi-nabi Baal. 400 kala buena. Kasus Isabel. Ras Herodias seri. Kala enda berambisi kel menguasai raja. Alu daging nasi mejile. Maka diberu salah sada. Ipake setan ia. Daging nandai kini jilenna menguasai di laki. Makana surat Amsal terus ipersingetina rupa mejile tipuan. Enda me Herodias. Enda me Isabel. Tapi bedana kai. Di Elia. Asum reg ancaman Isabel. Kiam ia. Biar ia. Tapi Yohanes predikan. Endam sirbahan saning kundai. Tersingat kenca Yohanes predikan. Gara pusuhku. Lalit sitik pe biarna Yohanes predikan. Man Herodias. Maka itegurna Herodes. Lapatut ibuatndu. Ndekara seninandu. Jadi ndekarandu. Enda meerbahansa elem-elem Herodias. Dekara si genduari anggo tading istana ndai. Maka nina basogen tandai ayat 14. Raja Herodes pemegi berita karena Yesus. Sebab ku japa penggo terberita karena gelarna. Ulah kita lupa krina pustaka Sibadia. Isi beritana karena Yesus. Banci kita khotbah Abraham, Musa, Yusuf. Banci kita khotbah Paulus, Petrus. Tapi adilah menuju diri Yesus je. Lid kesalahan bas khotbah ta. Bagaimana musti kam rasaku nen pustaka.
Enda iban lembaga Alkitab Indonesia judulnya Kematian Johannes Predikan. Tapi Markus si demi kesah si badia di balik kematian Johannes Predikan, labo enda masalahna Johannes Predikan. Masalahna ketaatan Johannes Predikan. Kehamatan Johannes Predikan. Nangdangi Yesus. Ngosari nali sepatuna pela aku metunggung. Ia harus ipebelin. Jana aku harus ipekiti. Maka Johannes Predikan. Baskrina geluhna. Ia cebuni atena. Ulalit cerita geluhna. Cerita Yesus lah idah bas aku. Alasan enda genap kata Tuhan Yesus. Ise si peteruh bana ipeganjangkan di bata. Maka padan sindekah si metruhna ukurna katakan di bata Musa. Ibas padan simbaru si terus bunyi kena dirina Johannes Predikan. Enda si soroti Markus. Maka di balik kematian Johannes Predikan, ban Johannes Predikan terus pebelin Yesus. Janah nina Markus jenda, Raja Herodes pemegi berita karena Yesus. Sebab kujapa enggo terberita gelarna. Enda masalah. Masalah man Herodes. Di balik Herodes, lid Herodias. Lid setan iblis musuh di bata. Enda Kejadian pasal 3 ayat 15. Kuperimbangkan setan ras diburu enda. Kesusurenna ras kesusuren diburu enda. Kesusuren diburu enda perperken takal setan iblis. Enda mesir perang di balik enda. Maka labaci kita lupa. Adi si ukurkan pekabaran Injil Yesus Kristus. Setan bunuhna atena si berita. Maka lalid nabi, lalid rasul, si aman geluhna, si la terancam. Ijenda ancaman man Johannes Predikan. Arkiteken engkau terberita Yesus. Terberita gelar Tuhan Yesus. Eda mau bahayana man Johannes Predikan. Terberita gelar Yesus. Enda terus terberita. Ban sebelumnya utus Tuhan Yesus ka ajar-ajar 12 kala. 22 kala. Tapi si jadi bahaya ijenda Johannes Predikan. Ban ia penting. Ban ia ingat. Si maba mulih. Pusuh anakku bapa. Bagi Elia, babana pusuh Israel ku Jahwe. Bagenda Johannes Predikan, babana pusuh Israel ku Jahwe. Si enggo jadi manusia Yesus. Yesus Jahwe sinelamatkan. Enda ibaba. Johannes Predikan ipejumpana. Maka bahaya ia. Adila idahandu enda bahaya. Enda kita bahaya. Maka i rumah galuh. Terakhir kami kujah. Pertama orang tua ngalokan Tuhan Yesus. Bandesakna aku terus cerita. Sangana yang ngutip terung. Ku injili. Dung na otak kita ku kaki 5A. Dung na ije teruskan cerita. Rehriak nakapna. Lanai baci ku tahan diriku ku tawarkan ia ngalokan Tuhan Yesus. Maka na mulai sindai. Lid sada peperangan. Simberat basaku. Bagepe i tengah-tengah pelayanan ta. Engkai. Lah mungkin lah terjadi. Israngna arah anak-anak ta. Israngna arah kita. Israngna arah organisasi ta. Erkiteken lid musuh ije. Apa indai kunci. Si baci menghentikan pekabaran Injil. Ia harus mati. Endam Johannes Predikan. Raja Herodes pemegi berita karena Yesus. Sebab kujaba enggo terberita gelarna. Piga-piga kalak ngatakan ca.
Johannes pridikan nggo keke iba si matenari. Maka ngasup biar ban tanda-tanda senggat. Iba skala Yahudi anggolit pengertiin kalak bujur ngeluh nggo pemati. Johannes pridikan enda terberita ia bujur. Maka asumidah kalak Yesus kuakap ia Johannes pridikan si keke mulihkan. Enda ma pengertiin kalak. Adi ijenda ningkundai labo Johannes pridikan jenda berita sentral. Enda pan kagumna kala, heranna kala. Yesus enda lah bali ras manusia si deban. Ise Yesus enda. Baca pegeluna kala mate, bacir dalan datas lau, pelausna setan, brena man 2 ikan 5 roti man 5.000 kala ise iya. Ladat kala enda jawabna ise Yesus. Maka enggo spekulasi iya. Enda lah manusia biasa. Lah manusia biasa Yesus enda. Maka na enggo ibanna jawabna. Enda bukti kenca uga kehadiran Tuhan ta Yesus. Lah tertulak masyarakat. Beda ia raskala si deban. Kegeluhan nabadia. Kata-katana erkuasa. Ia dem keleng ate. Malam ate kala. Si metedeh mandi bata. Megikan katana. I persada enda krina. Erbahancar kagumna kala. Tapi la i tandai kala. Ise Yesus. Enda mirip raswari Pentakosta. La tertogan kala. Kai si jadi bas ajar-ajar asum nusur kesasi badia. Maka berspekulasi kala. Ia mabuk. Bagenda keadaan Tuhan Yesus asum ia reh. La tertulak kala ia beda ras kala si deban. Maka gundari li perdebatan agama-agama si deban. Anda percuma. Sebab na zaman Tuhan Yesus kerina kala. Si setuju ras lang. Man Tuhan Yesus sadalit kesepakatan kala andai. Yesus lah bali ras kala si deban. Ia total beda. Tapi masalahnya lah iteh kala kair banca Tuhan Yesus beda. Enda mareh tafsiran si salah. Maka nasada Petrus pasal 3 ayat 15 nina Petrus. Ersikaplah kam katawaripe. Mereken jabam. Man kala sinungkun. Pengarapan kai silip baska. Enda ban kekaguman kala. Man Tuhan Yesus. Debalas tuju man Tuhan Yesus. Maka na coba kena alu pikiran na ise Yesus. Lid ngatakan sa Johannes predikan go keke ibasi matenari. Maka ngasup biar ban tanda-tanda senggat. Tanda-tanda senggat penting. Mujizat penting. Nina ise mujizat lah penting. Pustaka ngatakan sa mujizat penting. Labo saja padan simbaru padan sindeka. Enda hati-hati kita si ngajarkan sila Alkitabiah. Ise ngatakan sa mujizat lah penting. Adi Tuhan sendiri reban mujizat. Tapi mujizat li je telu. Mujizat li je kuasa di bata. Peduakan. Li je mamang ateta. Di balik kuasa di bata sir bansa mamang ateta. Li je pesan. Message. Erti. Di balik kuasa rastandanda. Li je berita. Enda memaka perlu kita nurikan Injil. Berita kai silit bas mujizat dai. Sebab na salah mengerti kala. Adi enda perlu siturikan. Maka labat sininta mujizat lah penting. Mujizat penting. Engkai maka na penting mujizat. Sebab na lid berita di balik mujizat. Berita kai ise Yesus. Jadi permasalahan na enda la itandai kala Tuhan Yesus. Tapi lah tertogan kala. Maka Tuhan ta Yesus lain raskrina manusia.
Maka reh tafsiran ia Johannes pridikan singgeluh mulihi. Ayat 15. Ninaka kala si deban ia me Elia. Yesus hendak yakap kala ka Elia. Memang Elia ras Johannes pridikan ipeseri Tuhan Yesus. Janah nubuatan Nabi Maleaki pe bagi. Enda perlu si beredirita kai kinjenda pesan Tuhan si Athena turikan. Enda ceritana labu sada Injil nurat kenca telu. Jana enda kejadianna labu perikop si genda enda. Enda sada perikop gedang ceritana. Ayat 14 se ayat 20 siwa. Kaya te Tuhan jenda. Nina kala anda deba ia Johannes pridikan si keke. Deba nina ia Elia si keke. Bage pelit singata kenca. Ia sekala nabi bali ras nabi-nabi si gel-gel makana kesimpulan kala Yesus silang-lang na nabi. Yesus silang-lang na nabi. Payo ia nabi. Hebrew pasal 1 ayat 1 2 ia nabi. Tapi enda lengaseh ku isekin Yesus itu huna. Ayat 96. Jenda pustaka Sibadia mulai mengkhususkan karena kejadian kematian Johannes pridikan. Sanga ibagi Herodes karena perbahanan Yesus nina ia kap Johannes pridikan. Paling yakin jenda Yesus nda Johannes pridikan. Herodes. Hati nurani manusia peka man kesalahan. Enda Roma pasal 2. Hati nurani Herodes peka man Johannes pridikan. Engkai. Ban ia memerintahkan sa. Maka na Johannes pridikan ipenggal kerahuna. Kam rasaku. Laba jika menghindar kekejaman hatindu, kebencian, curiga, iri hati, elem-elem, man ise kam elem-elem, curiga, benci. Langsung peka pusuh hunduku je, enda me keadilan di bata. Herodes, ia memerintahkan ca penggal kerahung Johannes pridikan. Pernah aku cerita sekala perbulangan bunuhna anakna, bunuhna dekarana, 16 tahun bunikenna. Dungna lana tertahan na ngaku iya. Canah ni naman polisi sadawari lah pernah aku lupa. Dosandu berlua-lua, dosandu munuh nipu kala. Ilebe-lebe Tuhan ku katakan, sadawari lakam lit lupa. Kecuali hancur hati indu ibersihkan darah Tuhan Yesus. Herodes lah pernah ya lupa makana lit isu-isuna. Begina Johannes pridikan ngonggeluh. Ya langsung iya kap Johannes pridikan singgo kusuruh gelah ku tampul kerahungna. Langsung yakin kena dirina. Maka dosa siban kita yakinkan hati nuranita kai siban kita. Tafsiran pendeta Stephen Tong. Kaidahin manusia in neraka sada. Terus ngingat dosana. Dan penderitaan si paling menderita. Dosa aku. Karena menurut kitab Wahyu, setan dahina nuduhkan dosa. Maka hati nurani ras kegelapan si enggon cobai Herodes guna munuh Johannes pridikan. Gundari endemi pusuhna.
Nina ia kap Johannes predikan si enggo kusuruh gelah itampul kerahungna. Tapi genduari enggo ngeluh mulihkan. Zaman sindai labo nterem kala si menolak kebangkitan tubuh. Kecuali perpulungan Korinti. Zaman sinda ajar lid kekeken basi matenari, labo sulit bagi wari enda. Janah kala si bujur geluhna, enggo pemating geluh mulihi. Makana murahan nurikan keken kula waktu sindai asa genduari. Ijen nama Herodes na iya kap Johannes predikan si kusuruh gelah itampul kerahungna. Masalah kebangkitan tubuh. Lid 2. Si penting ibas pustaka. Gusungkun kam berita si mehuli ngeman bandu. Lid kebangkitan tubuh entah berita ceda ate. Aku agak lanai begindo emang. Berita si mehuli ngeman bandu. Mate kita denggo pegeluh ka. Tuhunge. Engkai maka berita si mehuli. Enggo mate penggeluh ka mulihkan. Kai je mehulina. Nama bahan geluh ras Tuhan. Sioge enti si Yohanes pasal 5. Gelah idahndu ya endali bahasa-bahasa si labaci bahasa karo lid significansina lid hubungan sila terpisahkan ibas krina kegeluhan manusia kekeken si bujur si jahat lidoni enda tapi sada jawabna enda labo masalah kailah masalah nindu tenang saja kamu ban si bujur si jahat enda lengadung ijenda. Uga bujur jahat ibaba kulube-lebe di bata. Ia dili di bata. Adi mate uga ban di bata ngadilisa. Pegeluhna. Sioge ras Yohanes pasal 5 ayat 25. Sada 2 ya. Ayat 20 lalu 20 siwah sioge ka sada 2 ya. Ulah ade dumamang kernasi enda sebab remo paksana maka krina kalak mate sipas umuren megi sora anake jenari daran meia krina ibas umuren kenari kala si untuk berbahan si memuli ipekeke guna gelu tapi si jahat perbahanana masih biarkan Herodes. Ngonggeluh si matendai kujanari aku kiam. Canahna sada kita rusur lupa kalak perbegu kalak perdosa lupa kita ia keke. Si menari man banta aku ngoto man Tuhan Yesus pekeke basi matenari. Si ajarkan Tuhan Yesus jenda labo si tek saja keke basi matenari. Nina Yohanes pasal 5 ayat 20 lalu ulah atendu mamang karena sienda sebab reme pak sana maka ise kerina manusia ipakeke ibasi matenari. Sirban si menghuli ipakeke guna ras Tuhan geluh endamo.
Adi bagai si mahuli lalit. Jenda si mahuli kala. Si ipaulikan ia lemi Tuhan Yesus. Tapi kala jahat ipakege guna iukum enda karena dosa-dosana. Maka bocoran kitab Wahyu karena pergumulan kala si mati. Lid ngagin pergumulan kala si mati. Lid. Ja pernah idah dulit pergumulan kala mati kusungkun kam lebih ya. Pasal kita. Lazarus likang pergumulan na. Lang. Sili pergumulan na ise. Kay pergumulan na. Seninana si Doni, Devanari. Muas ay na pergumulan. Oh. Devanari kay pergumulan na. Lahas mo. Tapi ibabaw si Ekrina, takendu kay puncak pergumulan kalak mati si oge Wahyu pasal 6 ayat 96 10 itu. Adi idah handu enda banci nanamindu surga doni enda dengape. Banci lit ketenangan du di tengah-tengah manusia si jahat enda. Wahyu pasal 6 ayat 96 10 itu. Ugapa pegeluh ta doni enda. Adi sida enda. Banci sialokan. Sebab na ladung jenda ceritana. Sekala kam ngogesa janah tehdu kari erti ayat enda. Megang oge Wahyu 6 ayat 96 10 itu. Perlebu ia tempat gelang ras batu-batu nina. Dabuhi kami jangan tamburilah. Gelaulah kami ida kala si kundu libas kursi kini raja dia. Jangan gelaulah kami kena pernembok anak biri-biri. Sebab mosil huari pernembok nasi beli jangan isi kina lawan sa. Pergumulan kala mate sila bertobat. Tedis i lebih-lebih kursi kini rajaan di bata. Canahna Kristus anak biri-biri di bata si enggo tersalib mate genduari ia ngadili. Ijenda biar kala. Sangana Yesus pemenaruh kudoni baci ciduri kala, baci tayap kala, baci tukul kala, baci permainkan kala. Engkau iya je anak biri-biri. Tapi ijenda berubah ia. Singa dari Yehuda. Maka kita Wahyu katakan ia singa dari Yehuda. Enda pengadilan Tuhan Yesus. Jadi si biarna manusia si mati, terpaksa ya cinder lebih-lebih Yesus, ya dili dosana. Nina, dalang batu dabuhi kami. Maka sura-sura kala mati silai selamatkan Tuhan simblin nasada. Lenyap keberadaanna jadi angin lana yalid. Kulih sekali nari. Kala sila bertobat. Kenca mate pergumulenna biar ia dili sada sura-surana karena ia lanalin maka ajaran sesat singata kenca manusia mate lanalit keberadaan maka bahaya kelgeluh manusia genduarienda ban krina si bana musti ibabaku lebih-lebih di bata. Adi yang go mati gua, ngeluh mulihi, kiam tena la dere. Maka sura-surana karena minaku, engkai aku makan nalit. Enda masih sangana menyerang Herodes. Mulih kita ku Markus pasal 6. Jam 12 kita mesti ngadi, amina kata di bata enda. Lid dengar si manturin kan jam 12 ngadi kita. Tapi kai si ate Tuhan ni begindulah
Nina Markus pasal 6 ayat 16. Sangai bagi Herodes karena perbahanan Yesus nina ia kap Johannes predikan. Ia engkau kusuruh gelah itampul kerahungna. Tapi genduari engkau geluh mulihkan. Maka kaisiban kita dosa reh mulihkan. Bagi perbapaan si bunuhna dekaran anda. Kecuali kam bertobat, kerina dosa-dosa anda terus menghantui kam sehku neraka. Ayat 10 itu Herodes enda masih nuruksa. Mbarenda maka Johannes predikan enda itangkap, igarikan, jana, ipenjarakan arkiteken Herodias. Herodias mendekara seninana Filipus, si enggo ibuatna jadi dekarana. Bari enda, dosa enda biasa akap kala, termasuk Indonesia pe 30% cerai erjabu. Akap kala enda biasa, enda Mesir bansa gara pusuh Johannes predikan negor Herodes. Tapi Herodes dipengaruhi Herodias dekarana, si buat dekara sininana, nuruksa nangkap, ngarikan jana, mempencarakan Johannes predikan. Endali sada logika si konsisten bas Alkitab. Maka itangkap, igarikan jana, ipenjarakan. Baca ka ndu ipenjarakan, igarikan itangkap. Jelanay kam terikuti lima. Baca penjarakan, garikan ca tangkap. Mabagay Alkitab. Mabagay. Engkay makana enda penting. Pustaka agama sideban buwe kontradiksi ras logika. Alkitab konsisten tapi melampaui logika lid. Maka khotbah persiapan khotbah enda mempergumulan labat si enda overlap. Musti la melawan natur sebagai ciptaan di bata silit logikana. Maaf ya, mbue begindu kata di bata serikap ndu. Tapi uli hindu kata di bata si kubese. Rata-rata secara logika konsisten. Maka nalit nge enggo lemah aku ngolati. Lang uli hindu kari begindu enda lit sada sendalanan ya logika. Ban logika nda di bata meresa. Maka nalit sada aliran darahta, emosita, kehendakta, lit damai sejahtera, ban sendalanan ras biakta, tinepa dibatasi segambar sia. Enda perlu ilatih ndu secara rohani pe, lit dia urutan rohani. Maka na berlawanan lit tendu mamang. Maka Johannes predikan jenda itangkap, igarikan, dipenjarakan. Kai maka bagi iban itergurna Herodes, arkiteken Herodes, muan dekhara seninana Filipus, jana ijadikan nan dekharana. Latole kuturikan jenda, tapi sada enda dosa si serius bas padan sindekah bas padan simbaru. Daud enda me dosa narbahanca bagi meswina atenang geluh ras kesusurna. Enda tangislah kita, siajarkanlah man anak-anak ta. La tersampati kita ading gondabu ia ku dosa sadenda. Maka na bertobatlah ningan bertobatlah. Nambah hati Tuhan. Ijenda Johannes predikan si demi kesaksi badia itegorna Herodes. Nina la patut impoin dundekara seninandu. Ayat 10 siwa. Perbani katakan na enda nambah hati Herodias. Enda lit sada tensi tekanan si meningkat. Ibas yoge enda
nembehate Herodes man Johannes prediken. Lebihkan nembehate Herodias. Enda kam diberu secara penampilan lebih lunak. Tapi maaf ya, lebih kejam Herodias, Isabel, asangkan perbulangan. Makanya lit sada diberu enda si latrida. Tapi lit jenda kejam, haus kuasa. Labanci arah dirina, icuba kena arah dilaki. Makana banci berena kulana, gelabaci menguasai dilaki. Hati-hati. Adi ipakendu, rupandu menguasai dilaki bahaya. Ipake diberu kuasana, duitna, rupana menguasai dilaki. Bandi berundah iyakin Athena si berotoritas. Maka bersejarah Herodias enda lapua sakapna Filipus nda perbulangan ban ela raja. Kerina enda bacim buai kuturikan tapi lali waktu ta adi begini tangkap diberu bahaya kam ikuasain du tendu dilaki uga carana pergunakan du kerinana pakein du kalak si deban, pakein du duit, pakein du rupandu. Bahaya. Janah jenda piga kali ngo enda ku perdiateken ngo kam pernah ku khotbahkan. Kebahayaan manusia labobanlah sura-surana. Kebahayaan manusia paling bahaya dandu ngepagi. Adi enda lit bas pusuhundu jadi si bas pusuhundu ndai ijemet tamat cerita duras Tuhan masuk kampung hakiman Tuhan. Jenda Herodias nambah Athena. Perban katana enda nambah hati Herodias jana ibunuh nape Athena Johannes predikan. Kesah siba dia ngatakan ca nambah Athena, bunuh na Athena. Pendendam melampaui dilaki jenda. Sidahkah Isabel. Tapi lah surung perban Herodes engkawali ia. Herodes amin na penda ia erlua-lua kang ngeras Herodias jahat kang ia. Tapi lidengah biarna. Harus kita ngenen pustaka siba dia biaren Herodes dilaki asangkan Herodias diberu nangdangi Tuhan endam kemungkinan salah sada maka nandekara harus taati perbulangan. Bas Alkitab sida biaren dilaki man Tuhan asangkan diberu man Tuhan. Herodes jenda lid dengan biar. Herodes engkawali ia Johannes predikan. Herodes biar ngenen Johannes predikan sebab itakna Johannes predikan kala bujur eras badia. Uga apa pejahatna jelma? Lid hati nuranina ngenen kala si geluhna benar lebih-lebih Tuhan. Meriah pe ukurna megikan pengajaran Johannes predikan amin nagia megati terpukul ibahan isi pengajaran Kata di bata enda 3 tahun si lewat mempengaruhi aku. Baci ngenembah hati kala aku hatiku. Tapi bas jiwana lah baci tolakna. Maka kebenaran si pesendak, iya benar. Labu perlu arah darat, akui kalak kita benar. Tapi bas pusu manusia ndai, ugapa pendai, reaksina arah darat. Adi payo benar, kelengateta maka si pese. Hati nurani nandala mungkin erbual, payo hodbah nahandai. Iya si benar. Endam silit bas pusu Herodes.
Sanga peringatan wari tubuh Herodes, ibahanna pesta. Enda persingat kalau si ulang tahun banna carana ya. Sebab na ulang tahun bas padan sindekah. Ije kamer Tuhan negor. Raja adilaku silap Raja Persia. Uga tulis nabas dingdi. Ulang tahun mahuli. Tapi ulang tahun bueje ipake guna. Pebelin diri, pesenangkan diri. Ngatakan ia hebat. Sanga peringatan wari tubuh Herodes, ibahanna pesta jana undangna, pegawainya, panglimana, pembesar, i Galileanari. Kesempatan enda, ipergunakan Herodes. Kesempatan ipergunakan Herodes, enda kesempatan emas, si itimai-timai nanggon deka. Henggodad. Sanga meriakal ukur raja ras temue. Perban landa anakna Herodias si diberu enda kemungkinan anakna ras Filipus. Anak baba Herodias. Enda menurut sejarah Salome gelarna. Maka nina raja man anak daiman Salome kai surandu katakan man bangku maka kubrekan. Enda situ huna kata-kata di bata. Di bata kai tendu nakku. Bagai kubrekan. Labaci bagai silit basaku baci kubrekan. Maka bas kerja-kerja bue kalak pakena kata-kata silabaci belaskan manusia. Kai kam pagi perlu ngata, isekin kam. Enda sada pengambilan kedolatan di bata. Kai tendu bre-bre. Ngata kam. Lah taken due kata-kata di bata belaskan due. Di bata kin kam. Hati-hati. Enda mai pakai Herodes. Ersumpang pe Herodes nina kai pindondu ku bere amin na gias tengah ibas kini rajan ku enda ipake setan enda me kesempatan ipake Herodias makan darat di berundai nungkun man nande nina kai dagi ku pindo nande nungkun nande mahuli tapi nande kai silit bas ukurna erjabab nande na pindo takal Johannes predikan. Minta semulihkan di berundai Salome ngadak man raja. Nina, ateku maka genduari ibre kenduman bangku takal Johannes predikan tare pinggan. Enda lah biasa. Enda mengerikan. Enda unsur setan iblis. Enda neraka bengket. Mengkuasai Herodias dosa ci. Maka nembeh hati iri lit balas dendam neraka nari. Sura-sura Herodias. Ayat 26 ceda kelate raja tapi lah ya pang nulak pemindon ngingat sumpahna ilebe-lebe tumue. Kama kalapang dia raja. Harga diri. Makana dosa setan ipakena harga dirita. Gelah ula mundur dalam kendosa. Aku lang. Maka kita setahanan rumah. Oh iya, aku langit bagi. Lah kita angkit mundur. Enda ma Herodes langit mundur. Harga diri na akap na ce. Maka ngoceda tena. Ngingat sumpah na ilebe-lebe temuena. Ayat 27. Minta si suruhna sekala juak-juak ngelegi taka Johannes predikan. Maka lau juak-juak andai ku penjara. Itampulna kerahun Johannes predikan. Batsada sisi. Enda ngeri. Tapi basada sisi. Enda mekedamen Johannes predikan. Tapi adilah ibukakan kesah si badia mata rohanita. Sidah jenda Johannes predikan da nggo talu. Nggo sehkel sura-sura Herodias. Hebat Herodias. Tapi bas mata di bata. Enda me kemerdekaan Johannes predikan. Enda me anggo i kunci nasib Herodias
ia harus ipekeke basi matenari, jana harus mempertanggungjawabkan perbahanan na ilebe-lebe Kristus. Kita doni enda dua ngenca kemungkinan. Benar si ban entah salah. Benar salah. Kerina enda harus ibaba ku lebe-lebe Kristus. Jana adi surah-surah dunda seh iba silangan na ate di bata enda nggo cilaka man bandu makana iba surah-surah andu hati-hati bagenda simpelna baci bagenda bas pusuh ndu ngakap ngekampagi na nanamindu nge jadi nanami kalak ndai akap ndu kemenangan ndu me ipake Tuhan guna menghakimi kam surah-surah ndu ndanggo seh gundari cinder kam lebih-lebihku makana elem-elem bahaya lebih-lebih Tuhan sidungi ayat 20 walu jenari ibabana takal tare pinggan tare talam hendak baca bagi pemikiran sekala diberu talam pinggan biasa makanan teh kainda ngondak kuataka enda mesajian kerinduan Herodias jana ibreken mandi berunda ibreken dibrue katakal ndaiman nandena kenca ibegi ajar-ajar Johannes pridikan karena sie yang lagi mayat jenari ikubur kena. Sebelum kita toto sinin sitik gambar endan sespindo kari ibu Mama John reban pertoton sinin gambar silit bas HP ndundai singgo ku bagikan ku guru sirnungkan entisi Ijenda lit 4. Selain Tuhan Yesus, si badia, kerina jelma si ijenda kalak berdosa. Kira-kira siapa ini si mewakili pusuh itu? Setengah jam aku milih gambar enda. Si paling suwe ku akak beras pustaka enda. Adi i besar kendu ijenda Herodias. Puas akapna ngenentaka Johannes pridikan. Enda mesikuti Michael gal. Anggose. Iganggundu kesenanganku. Anggose. Hadisida Salome anak-anak. Enda nade. Alulit perasaan bersalah. Lape bagi Athena. Tapi ban biarna menandena. Pindona Hadisida algojo si memenggal kerahung Tuhan Yesus. Hendak hebat pelukisna. Lit sada kecedahan bas pusuhna. Tehna hendak kalak benar. Tapi hendak tugasna. Pusuh sapa inge silit bas kam. Tapi pusuh Johannes pridikan sope dengan mati sada Kristus reh belinna aku reh kitikna ku taati ia enda ma khotbah minggu enda berelah kesaksi badia nerangi pusuhndu halid dosa si rencana kendo. Ku katakan man bandu jadi kari
mindo ampunlah kamku Tuhan. Hadilit elem-elem si bandu bas pusuhdu jadi kari Ula kita biaran man nandeta bapata asaman Tuhan. Ula kita biaran man pemerintah asangkan man Tuhan. Tapi bagi Yohanes predikan Kristus peganjangna lebih asangkan bapana Sakaria nandena Elisabet. Kerinahna geluhna sehmatena kuna Kristus. Endama kata dibata